everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini ke hedi, vlogs ke banai ning arong pikpi pulo pulote, ekdom Krisha aphan nangchetong aphan kevang ani hedi ko-an ke hello pen kevang non Krisha ke kecharbak lok lo ani along jo lake. Lake. Ekdom ning arongso li pini ke video ke selam hedi, nangpaklang pute ne back camera pen. Hedi ani ni di ma? Krisha aphan ekdom nangchingtung do. Nangphelok lake nangchiruni ari chipik. Me-o di, ani achiruni di. Oh, lason nangji. Aya, pupo. Oh, ari chipik tine. Hala puke neng abong lo, tha puta neng lo. Yo, Krisha aphan chingtung ong pu ma nangchilang ta. Chirure, non ko ke jela anang chini pame-o elang ke. Charbak lo. Thangta pachot dun ason avedet lon ta. Ekdom ju Krisha aphan ajatjet kevanpi jo ani the ke cute susu ma jo. Clip tang ha rubber vanpilo, water bottle jo. Ke cute he, molang jun theklote. Lapen pajun nang ha de. Jo mama jo. Jo ani ni kevan pa jo. Jo jo. Ani aphan chingki noi tongtong chetheklonglelo. Ke lapu ke wipes ta kejo ba. Ba ani chinghonpik. Chok la ya ta en ke lake. Ne mobile ke focus un-edet titi adung ane. Jo. Cute so le mo achu dolo te chipa vorlong pa de rubber ta. Nangchiruni nangphelok lok detlo neng lake. Anja tangho lo non ke. Neng ta Facebook pine do de mo ekdom follow dun tha. Clarice Rongpharpi pu meng tini di neng Facebook account la mo follow dun de. Neng aphan mo a-link pipon pone Facebook along ta. YouTube channel ta do. YouTube channel ta lason di. Ya. Krisha aphan karbak angtung ong sa an khelo mane bang le. Yang sang ong nang kecharbak long pom le. Ekdom comment along ekdom Krisha baby pu Krisha mama pu pahai thor di gila. Arbak ingtung ong pu achu rong dam ta chetong te de manon chetong long le di nanglang le jo. Suta nangphudun plu. Nangphudun plu chili plot lo ingtum hasu ta. Ingtum pu ke bang, ingtum le do. Oh, chili plot lo ma. Ani, ani. Ani di, lapu ta banghini, banghini ani, ani korjang lake. Ani achu mepik achu ding o. Ingtip ri noi lang me. Oh, lason lo. Kitu me aling lo bo. Adung lo ke. Laso thengpi arong along hedi hem along jo lapuson jonthom do jo ho. Pilo, jonthom si chethap lor lo. Okay, amek barlok barlok iho nangla. Apai ke hula hangkong. Puke arpu ke thengpi arong along, pilo, inghan kepho lo ya. Pu. Okay, kelang me. Jo. Pu abang ke Krisha aphan je eke bonai pilok lo di. Video nang selam dun de. Molang oi YouTube, Facebook lo. Tang lapu ke jale sak lok le ya. YouTuber dong ela pulo di. Oh, Fevicol pachinir lok lo. Timung sangho tho. Ekor polo lapu ke. Okay. Inutvet si keklem, inutvet ta lake prap pik. Amang ke hala pu helmet chibikok lo. People helmet chibikok pate laso helmet atomo isi do. Alang kam klem ade me di. Klang pade. Kanglam so li adim ta. Dak si alang renda pibom mati di. Renda pikeng ke narikol arum jo, tho, narikol arong do ho laga theta do o. Ama da parisi renda pibom ahut. Apu along narikol lo dun thup tang. Amat si chingnek ra lamena ta. Amat pini ke helmet chibitan lapu. Men helmet chiko si renda pilo. Angko pini ta son thak thak sa ako ethe nangklo thuyo. Alang vanglo pulote hedi. Narikol athe ta nangklo serak ati. Alang aven ta pini ke apar ni si ke. Alang do ba. Bonai bomlo apu alohi ta do. Je keselam a-mistri aphan, laso bonghom lenglu athe kelo do ni po, athe hala ta ethe lo mati di. Ladak athe do o je. Oh, la ta ethe lo. La ta ethe. Ke holo puta the thom do jangle. Oh, lake thethom do la. Labang kichot da je. Labang pi-un-e lo. La kimi abang si pidunpo. Labang bi-ong la. Lahai abang ke the-ong, halatum ke kangduk se ning hang ton ta la ta the hoi lo jo. Yo, la ta kichot det bo. Meji pon anta lapu-an. Labang lo dunpo. Parni si nephan hen up nangvanpi. Kaipho hen up tha. Nang lasi ne ta alar bonghom lenglu bilo dunpo. Amena arong abang apot la neli e kali ho. Amena arong amuvar lo. Ningkan isi cho ma hedi amu kevar ma ke laso arong abang ma jo. Oh, labang ke. Labang mate arong ke-e apot le he. Dingso lilo, hala dak ke thu-et jo. Oh, langsong do dolang jo. The. Morong dam mate ponpo. The next day. Finally, pini an ke ne sopi aphan kebonai pi aje ata hedi tangchit lo jo. Nini an en detlo, alang inutvet si keklem mati di, amat nini an nangkok la la, pilo aje e keselam he. Hala online along aje e abang ke non ke alangphan abang ke bihek lo. Halaso aje e ta me-o de, menang an keme. Konane ne dam sitame netum abang ke la gari arlo thap ponthot pa hedi, hala abang ta mepik, non abang ke muthe hala abang bihek lo. Hadak ke amek kejang aning hanghedet titi lo, mane alomso an thap anta hedi, amek phrang dak po chiru rere lo, hala mane achithok chitut ek titi po, abang si komrom titi ma hedi, amat hala dak abang ke amek kejang aning hanghe, non laso aje abang mate di the krong lo, non abang ke pathe pi krong pangtui pi krong lo hedi, pilo alangphan pura comfortable nangkokji mate amek kejang ke, pute amek jang pameme pute osomar atum ke aning chepathi po, aning chepasiksak ati, non abang ke pura aning ha ling an amek jang longpo. Ne sopi ke hedi, ajo e akimi along marang ke hedi, amek jang-olo, non abang ladak he, la pilo, ingtui krong lo mati di, amatsi dak abang ke amek jang-olo jo, amek jang he titi lo, laso pi kang-ar si ne kehom lo, pilo lapu laphan chichar-et po mate amahang pe charku het ma pima pu hedi, laso apotsi laso pe kang-ar lo la. La kang-ar pe si keden lo. Laso aje e kebonai athengpi ahin amang ke la murha duita ta bonai dundetlo ne ba. Laso la arai rai keplak apo hedi ho. La thetan mati di lapu side side plak ma hedi. Laso apor abang ke la murha enlonglok lo duita. Madak abang kosonsi chologai dunlo jo. Koson chologai dundetlo. Pulo la akeng abang labang thechet labang bichet lo ho, la kephlak apini athengpi mati di. Ne planning ave ne murha bonaiji pu ke he ma laso athe aje e kebonai ahut la aje e kebonai ahut a pino a side side keplak apot ahin dokok mat sengke la non abang murha bonai andetlo ya. Non abang ke aje e thekrong mat aning sam-olo, amek kejang, amek jang-o titi lo, hijuk dunvir lote. Laso ari abang nampi nang lang. Ai. La ari abang hedi non ketong ma he. Laso tele ari si pharlem pihet si pipi lo. La bojar dam mate ari vanpi nang la. Ari vanpi si hom pi pame nangpo non abang ke. Non het si ketang lang mati di amatsi. Non la ari abang vanpi longdetlo. Mek jang-o titi lo, hijuk dunvir lo pulote.